Tanakum ka suba baje amula kabo musugo amu hame musugo su baje joto nono bakyang Rakesh Devarmani bagui yang suba kaisa dokurangno sanjago bono doctor kaham phunuknani bagui boni kitini side o pathor khai tonga abo nainani bagui ang jotono dokurangno kisa suba naijajago tai kaisa kurungkha ang bai monai Tusa Devarma borokni don no belai hambai maro ani bwsano borok asok kosto khe chubachu khainani bagui satung kwbangma o nokhorlainani ma nokhorka aboni bagui bono ang belai hambai maro ani bwsamui asok kosto khlaimani bagui ano chubachu rwnani bagui borok tabuk asok kosto khe lama hachakmak ani bagui borok phainani hinui uansukgui tonglaimani bagui borokni don no bo ang belai hambai maro bisi kutungma romui ani cherai hamya klaijak school o thangmaya onek duk suka angno buma angno bupha naijaknai jesude mal mata falsuka cherai no doctor naimani bagui tai coverage naikha abo bai wngya tabuk haini hai tei waisa doctor kaham phunuknani bagui ang jotono no chubachu ma sapika kisa no norok ani bwsano maya gwnang rok twipra rok kisa chubachu rwkheba ani bwsano tei kisa khe ang susto khe twi faimani nano jotono no swngmani kok belai norokno hambai maro ani sabtiso wngkha Sonamura PS wngkha thana hinkhe Melaghor borok wngkha Monbuk district wngkha Sipaijala ang tongo wngkha Dokhin Tibandar belai norokno hambai maro swngmani kok.